Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah genap sebulan kita cuti, kita dapat berjumpa kembali dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Oleh sebab itu, seseorang akan sulit masuk syurga kalau tidak begitu suka mendekati taman syurga di muka bumi. Malah Nabi SAW bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa yang bersungguh-sungguh ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, pernah di dalam salah satu nota Al-Asma'ul Husna, Ustaz sebut berdasarkan komen ulama akidah, seseorang apabila memiliki ilmu bagaimana tinggi pun, tetapi dia tidak mengetahui tentang Allah, dia di sisi Allah seolah-olah tidak punya ilmu sedikit pun. Statement itu memberi gambaran betapa tinggi martabat ilmu Al-Asma'ul Husna. Ialah kita tahu segala-galanya tentang makhluk, tapi kita tidak tahu tentang yang Maha Pencipta, Khaliq. Betul tak? Itu sebabnya Ustaz sekarang setiap minggu menulis di Batam Post. Batam Post ini surat khabar terbesar edarannya di Sumatera, nomor 5 di Indonesia. Salah satu artikel yang Ustaz masuk, Al-Quran sebelum Quran. Faham makna Quran? Paper, bahasa Belanda, surat khabar. Sebab setiap balik, Ustaz 3 minggu dalam Desember berada di Indonesia. Setiap balik masjid, kita tengok orang duduk di beranda baca surat khabar. Sebenarnya kita disuruh baca Quran dulu, baru Quran. Sebab dalam ilmu retorika yang lebih dikenal ilmu balaghah, definisi khabar ini, al-khabaru yahtamilu sidq wal kizib. Apa saja perkhabaran mesti mengandung dua kemungkinan, benar atau dusta. Betul tak? Kecuali Al-Quran. Awal-awal lagi dah disebut zalikal kitabula raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah Quran, tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Oleh sebab itu, bila kita bangun tidur saja dah baca surat khabar, Quran kita tidak baca lebih dahulu, bahaya. Ustaz tidak larang baca surat khabar. Kan banyak orang kata surat khabar itu adalah Qurannya Yahudi. Ustaz tak nafikan ada yang benar, tapi juga banyak tak dalam surat khabar unsur-unsur fitnah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz juga sebut di dalam topik tersebut, tidak ada agama mengatasi agama Islam dalam galakannya membaca dan menulis.
Buktinya ayat pertama turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Iqra. Hadirin dan hadirat, masih ingat ada berapa buku yang kita mesti baca? 2, betul? Kitab Munazzal dan kitab makhluk. Kitab Munazzal maknanya kitab yang diturunkan Allah. Kitab makhluk, kitab yang dikarang oleh makhluk. Hadirin dan hadirat, masih ingat pelajaran akidah Al-Quran makhluk atau bukan makhluk? Bukan makhluk. Karena Quran kalamullah. Kalamullah sifat bagi Allah. Sebagaimana zat Allah tidak makhluk, sifatnya juga tidak makhluk. Termasuklah kita kaji bulan, bintang, luar angkasa, dasar laut, perut bumi, tumbuh-tumbuhan, binatang. Kajian-kajian itu, research tersebut dipanggil dengan membaca makhluk, kitab makhluk. Dan satu lagi, kitab Munazzal. Zaman Nabi Musa namanya Taurat, betul tak? Dan zaman Nabi Isa namanya, dan zaman akhir zaman atau pada Nabi yang terakhir dipanggil Al-Quran. Hadirin dan hadirat, bila kita ingin operate barangan elektronik atau elektrik yang kita baru beli, handphone sebagai contoh, kita tidak akan baca mana-mana buku kecuali kita akan utamakan ketika membaca, tidak operate handphone, betul tak, buku yang dikeluarkan oleh kilang pembuatnya? Betul tak? Kita tidak akan minta panduan yang lain, sebab kita tahu yang membuat mesti lebih tahu tentang keselamatan barangan ini. Kita made by Allah. Mengapa tidak baca kitab panduan dari Allah lebih dahulu? Itu maksudnya. Sekali lagi, kitab yang kita kena baca ada berapa pada garis besarnya? Yang pertama, kitab yang diturunkan, namanya kitab Munazzal, kemudian baru kitab makhluk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita hari ini sampai ke Al-Asma'ul Husna, nama Allah yang ke-8 iaitu Al-Quddus. Tolong ikuti Al-Quddus. Nah, dalil adanya nama ini adalah firman Allah yang kita biasa dengar, surat Al-Hasyr ayat 23. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddus. Huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaimin. Al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Dialah Allah yang tiada Tuhan selain Dia, Raja yang Maha Suci, yang Maha Sejahtera, yang mengurniakan keamanan, yang Maha Memelihara, yang Maha Perkasa, yang Maha Kuasa, yang memiliki segala keagungan. Maha suci Allah dari apa yang mereka persekutukan. Ayat berikutnya sebagai dalil adanya nama Allah Al-Quddus. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Padahal kami senantiasa bertasbih dengan memuji Engkau dan mensucikan Engkau. Al-Baqarah ayat 30. Al-Baqarah ayat 30.
yaitu ketika para malaikat bertanya kepada Allah tentang cadangan Allah mencipta khalifahnya di atas muka bumi. Cadangan Allah yang akan mencipta Adam di permukaan bumi, lalu ditanya oleh malaikat, apakah engkau akan cipta makhluk yang hanya akan membuat kerosakan di atas muka bumi, sedangkan kami ada ya Allah yang senantiasa mensucikan kamu. Ya Rab. Ini semua kita tahu ayat berapa? Ayat 30 dari surat Al-Baqarah. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna Al-Quddus. Makna Al-Quddus Al-Quddus dengan timbangan fa'ul. Maaf, Al-Quddus dengan timbangan fu'ul. Fu'ul. Tolong dirubah barisnya. Fa berbaris depan dan ain ada sabdu. Quddus, fu'ul, timbangannya atau wazannya. Kan Ustaz tertulis fa'ul. Kalau fa'ul itu jadi qadus. Kalau Quddus timbangannya fu'ul. Fa berbaris depan dan ain bersabdu di atasnya juga baris depan. Baru sesuai Quddus fu'ul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Al-Quddus dengan timbangan fu'ul termasuk ke dalam salah satu bentuk al-mubalaghah. Al-mubalaghah maknanya bersangatan atau berlebih-lebihan. Menurut bahasa, nama ini mempunyai dua makna. Menurut bahasa, nama ini, nama apa tadi? Al-Quddus mempunyai dua makna. Begitu menurut Syekh Mahir Muqaddam dalam kitabnya Al-Wasit, Asma'ullahul Husna. Menurut bahasa, nama Al-Quddus ini mempunyai dua makna. Pertama, dengan makna suci atau at-taharah dan bersih, an-nazahah. Atas sebab itulah syurga dinamakan oleh Allah sendiri, tolong ikuti, Haziratul Qudsi. Haziratul Qudsi. Karena suci dan bersihnya syurga daripada segala kekurangan dunia. Ini sebagaimana firman Allah di dalam hadis qudsi, tolong ikuti, man tarakal khamra wa huwa yaqdiru alaihi la asqiyannahu min haziratil qudsi. Barang siapa yang meninggalkan arak sedangkan dia mampu berbuat demikian, niscaya pasti akan aku, kata Allah, akan aku suguhkan atau hidangkan dia arak dari haziratul qudsi. Apa makna haziratul qudsi? Dari syurga. Siapa yang mampu, barang siapa yang meninggalkan arak padahal dia mampu berbuat demikian, duit banyak, jauh daripada orang yang disegani, berada di overseas, dia mampu, duit ada, lalu dia tetap tinggalkan, sebagai penghargaan dari Allah, Allah akan hidangkan untuknya syurga, hidangkan untuknya khamar dari syurga. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadis sahih di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib nombor 2375. Itu makna pertama dari Al-Quddus. Maknanya apa? Suci dan bersih.
Dengan kata lain, Allah itu maha suci, lagi maha bersih dari segala sifat yang tidak layak baginya. Yang kedua, makna Al-Quddus adalah Al-Barakah. Apa makna Al-Barakah? Keberkatan. Daripada makna ini, maka dinamakanlah Al-Ardul Muqaddasah, bumi yang diberkati. Maksudnya, bumi yang diberkati oleh Allah. Al-Ardul Muqaddasah. Hadirin dan hadirat, jadi Al-Quddus mengandung maksud zat Allah yang suci dan bersih dari segala jenis keburukan, kekurangan, kecacatan serta penuh dengan keagungan dan kebesaran. Itu makna Al-Quddus. Syekh Muhammad Ahmad Isa berkata dalam bukunya, atas sebab itulah syurga dinamakan dengan Haziratul Qudsi, karena kesuciannya dari segala kekurangan dunia. Dan dengan makna ini pula lah maka malaikat Jibril disebut dengan Rohul Qudus. Jibril selalu dipanggil dengan Rohul Qudus, yaitu roh yang suci, bersih dari segala keaiban dan sifat-sifat tercela. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, padahal kami senantiasa bertasbih dengan memuji engkau dan mensucikan engkau. Al-Baqarah ayat 30. Maksudnya, kami mensucikan engkau dari segala sifat yang tidak layak bagi kamu. Ini semua adalah kata-kata para malaikat. Okey, kita teruskan. Kandungan nama Al-Quddus. Al-Quddus menurut bahasa tadi ada berapa makna? Dua, At-Taharah dan Al-Barakah. At-Taharah suci, Al-Barakah keberkatan. Nah, apa pula kandungan yang tersirat di dalam nama Allah Al-Quddus? Hadirin dan hadirat, dulu Ustaz ada sebut, nikmat yang paling tinggi mengatasi semua nikmat ada 4. Pertama, nikmatul iman. Nikmat apa? Yang kedua, nikmatu ma'rifatillah, nikmat mengenal Allah. Yang ketiga, nikmatu ma'rifati mahabbatillahi wa makarih, nikmat mengetahui apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci. Termasuk tak nikmat hadir majlis ilmu? Masuk tak? Dengan menghadirkan diri dalam majlis ilmu, kita tahu mana yang Allah suka dan mana yang Allah benci. Dan yang terakhir, nikmatut taufiq, nikmat restu Allah. Ketiga-tiga nikmat terdahulu, iman ke, ma'rifatullah ke, majlis ilmu ke, tak akan boleh berlaku tanpa nikmat keempat. Nikmat keempat, nikmat apa tadi? Setuju tak kalau Ustaz katakan, menurut keyakinan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kehadiran kita dalam majlis ini bukanlah 100% usaha kita semata. Ada tak campur tangan Allah? Nah, campur tangan itu namanya taufik, restu. Yang tidak mendapat restu Allah, walaupun bercadang pagi tadi ke KJPA, barangkali aksiden, barangkali keretanya mogok, barangkali di tengah jalan dapat call dari kampung ibu sakit tenat, betul tak? Lalu ke tempat lain. Itu maknanya tidak dapat taufik. Nah, hadirin dan hadirat, termasuk nikmat utama adalah ma'rifatullah. Itu sebabnya guru-guru zaman dahulu, guru tauhid, selalu mengatakan awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah.
Nah, apa yang Ustaz ingin tanya berikutnya, kalaulah ma'rifatullah itu sangat tinggi kedudukannya di dalam Islam, menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bagaimana cara kita mengenal Allah? Ada dua. Masih ingat? Atau dah lupa karena cuti sebulan? Yang pertama sekali, cara tepat mengenali Allah, Ustaz ingat dengan forum malam tadi, cara tepat menghindarkan diri dari ajaran sesat. Di suatu tempat, Ustaz digandingkan dengan satu nama yang cukup popular dulunya sampai sekarang, Syam Kamikaze. Beliau dengan pengalaman beliau menarik. Okey. Topiknya cara tepat menghindarkan diri dari ajaran sesat. Betul tak? Setuju tak kalau Ustaz simpulkan cara tepat menghindarkan diri dari ajaran sesat, belajar Quran, belajar sunnah? Betul tak? Senangnya itu sebab Nabi yang sebut, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Ini yang kita belajar biasanya pada sesi pertama. Sesi kedua, kita kan selalu belajar ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Okey. Sekarang pertanyaannya, cara tepat ma'rifatullah, mengenal Allah, pertama sekali adalah melalui Al-Asma'ul Husna. Macam mana anda kenal Allah? Allah Maha Ghaib. Kita kenal Allah melalui nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah. Cara kedua mengenal Allah melalui apa? Ayat-ayat Allah. Dan ayat pula terbagi dua. Ayat Quraniyah, kita belajar tafsir. Itu sebabnya Ustaz katakan di dalam artikel Ustaz, Quran sebelum Quran. Kebetulan muatkan sempena Christmas dulu. Ustaz kata, gara-gara baca buku makhluklah, abaikan baca Quran, akhirnya mendakwa Tuhan ada anak. Padahal lihat ayat sekian dari surat Al-Ikhlas. Betul tak ada lam yalid walam yulad? Betul tak? Mengapa katakan Trinity? Gara-gara baca buku Darwin, teori evolusi, tak baca surat Al-Hajj ayat 5, mendakwa manusia dari monyet. Padahal yang Maha Pencipta sebut dengan begitu clear asal usul kita. Ini semua akibat daripada utamakan kitab-kitab bacaan karangan manusia berbanding yang diturunkan oleh Allah. Gara-gara baca buku-buku karangan manusia, akhirnya mendakwa orang yang sudah mati balik lagi. Mengapa tak baca ayat 15 dan 16 dalam surat Al-Mu'minun yang Allah kata, bila kamu mati, hanya hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Contoh. Beberapa contoh. Oleh sebab itu perlu tak kita untuk kembali kepada Al-Quran? Itu saja caranya. Dan diikuti dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, untuk mengenal Allah, cara kedua, cara pertama Al-Asma'ul Husna. Cara kedua melalui ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Ayat Quraniyah dan satu lagi ayat Kauniyah, iaitu tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di alam ini. Termasuk tak kita kaji bulan, bintang, matahari? Itu sebabnya walaupun itu bukan hadis tapi maknanya betul. Tolong ikuti. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Siapa yang mengenal dirinya, niscaya dia akan kenal Tuhannya.
Kita kenali diri, dari mana kita datang, untuk apa kita dicipta, dan kemana kita akan pergi setelah mati. Bila dapat jawaban itu, kita akan kenal Allah Azza wa Jalla. Baiklah bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, kandungan nama Al-Quddus, Allah Al-Quddus, maksudnya hanya Dia yang disifati dengan sifat-sifat kesempurnaan, yang tidak dapat dibuat suatu pemisalan apapun baginya, karena Dialah yang disucikan dan dibersihkan dari suatu sifat yang kurang dari segi manapun. Ustaz masih ingat lagi CD yang Ustaz lihat ketika Cat Stevens, nama Islamnya Yusuf Islam, ditanya oleh ABC, Australian Broadcasting, mengapa kamu pilih agama Islam? Cat Stevens jawab, hanya pada Islam saja ada konsep ketuhanan yang murni. Boleh faham? Aku sudah kaji beberapa agama, tapi tidak ada konsep tauhid ketuhanan itu seperti Islam. Boleh tak kamu refer mana-mana ayat dalam Quran menyebut hal tersebut? Yusuf Islam membaca surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Kemudian ahadnya Allah Esa ini Allah explain dengan lam yalid walam yulad. Esanya Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Betul tak? Beza dengan pahaman Kristian, Yahudi, Buddha yang mendakwa Tuhan ada anak. Itu sebabnya pada penghujung dari surat Al-Ikhlas, walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada satu pun yang semisal dengan dia. Di antara kandungan makna nama Al-Quddus sebagaimana tersimpul di bawah ini. Ini kata pengarang Al-Wasit Asma' Al-Husna, Syekh Mahir Muqaddam, dinukil dari kitab Al-Haqqul Al-Wadih, Al-Haqqul Wadih oleh halaman 81, dan Syifa'ul Alil halaman 521 jilid 2. Apa kata mereka? Pengarang-pengarang terkenal ini menyebut, di antara kandungan Al-Quddus, pertama, Allah Maha Suci dari segala keburukan, kekurangan dan kecacatan pada zatnya, sifat-sifatnya, perbuatan-perbuatannya. Tak ada sedikit pun unsur-unsur kekurangan dan kecacatan. Boleh tak dengan kata lain, Allah Maha Sempurna? Yes. Yang kedua, Allah Maha Suci lagi Maha Agung dan Maha Terpuji dengan segala kelebihan dan kebaikan. Dia memiliki segala sifat yang maha sempurna. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala sebagai sumber semua keberkatan. Sungguh banyak dan luas kebaikannya di bumi dan di langit. Keberkatan mencakupi pada zatnya, seluruh namanya, sifatnya dan perbuatannya. Yang keempat, Dia Maha Suci dari penyerupaan dengan seseorang pun dan apapun daripada makhluknya, ataupun Maha Suci Dia dari sebanding, setanding, setaraf dan semisal. Yang kelima, hanya Allah yang berhak dan layak disucikan, dibersihkan, diagungkan daripada semua makhluk. Dan atas dasar inilah para malaikat berkata kepada Allah ketika mereka dimaklumkan akan penciptaan Adam. Ini yang kita bacakan tadi. Tolong ulang sekali lagi. Wa nahnu nusabbihu bihamdi rabbik wa nuqaddisu lak. Padahal kami senantiasa bertasbih dengan memuji engkau dan mensucikan engkau. Maksudnya, kami mensucikan engkau dari segala yang tidak layak bagimu. Hadirin dan hadirat, sifat mensucikan Allah dari segala sifat yang tidak layak inilah yang akhirnya Dia menjadi insan yang terbaik di kalangan umat Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia? Yes, Abu Bakar As-Siddiq. Ustaz ulas sedikit tafsiran ayat 1 surat Al-Isra. Tolong ikuti. Subhanallazi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah mengisrakan hambanya Muhammad dari pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kata ulama tafsir, Subhana yang artinya Maha Suci Allah membawa makna perintah. Sucikanlah Allah terlebih dahulu dari segala sifat yang tidak layak baginya, baru kamu boleh percaya Isra Mi'raj itu memang benar-benar berlaku. Isra itu kan ditambah dengan Mi'raj. Betul tak perjalanan Mi'raj lagi jauh? Isra Mekah, Palestin. Mi'raj Palestin sampai menemui Allah di atas langit yang ketujuh, di atas Sidratul Muntaha. Semua itu perjalanan berlaku in between Isya to subuh. Padahal pada zaman itu Mekah Palestin saja menggunakan onta paling laju perlu 14 hari. Pulang balik 1 bulan. Paling laju. Ini belum lagi naik ke langit pertama, kedua, ketiga, 7. Sidratul Muntaha, malaikat pengiring tak mampu naik lebih tinggi. Nabi Muhammad dijemput oleh awan putih menghadap Allah. Sempat pula 9 kali ulang alik minta keringanan salat dari 50 waktu menjadi 5. Itu semua berlaku antara Isya tu subuh. Itu sebabnya ketika Abu Jahal datang kepada Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, kamu percaya ke apa yang kawanmu katakan? Dia tadi malam pergi daripada Mekah, Palestin, kemudian naik ke langit, berangkat habis Isya balik sebelum subuh." Apa jawab Abu Bakar? "Ya Abu Jahal, andai kata yang kau ceritakan itu benar-benar keluar dari mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangankan itu, lebih dari itu pun aku percaya." Betul tak Abu Bakar orang yang mensucikan Allah dari segala sifat yang tidak layak baginya? Selagi Abu Bakar samakan Allah itu dengan makhluk yang kemampuannya, kekuasaannya terbatas, memang tak akan boleh. Tapi Allah boleh tak buat sesuatu dengan kun fayakun? Jangankan 5 jam, 7 jam, 1 minit pun terlalu lama bagi kerja Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Ayat second last dari surat Yasin. Itu yang Ustaz maksudkan. Karena Abu Bakar mensucikan Allah dari segala yang tidak layak baginya, membuat iman beliau mantap tak? Kemantapan imannya Abu Bakar ini tergambar dalam hadis Nabi. Andai kata iman Abu Bakar seorang itu mau ditimbang dengan iman semua umatku hingga kiamat, iman Abu Bakar lebih berat dari iman mereka semua. Walaupun itu andaian, memberi makna hebat tak? Yes. Itu sebabnya kalau kita lihat dalam Al-Quranul Karim, As-Siddiqin betul-betul mengiringi Nabiyin. Masih ingat definisi Siratal Mustaqim? Tunjuki kami jalan yang lurus. Makna jalan yang lurus kan jalan Allah yang Allah telah beri nikmat kepada mereka. Siapa yang telah mendapat nikmat itu? Perjalanan mereka lah jalan yang lurus. An-Nabiyyin was-Siddiqin wasyuhada was-salihin. Nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Betul tak? Siddiqin ini terletak pada taraf setelah Nabiyyin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keenam, kandungan Al-Quddus
kemuncak pensucian hamba terhadap Allah ialah mentauhidkan Allah atau mengesakannya dalam beribadat dan menafikan segala sesuatu atau tandingan daripadanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kita berpindah pula dengan kehebatan nama Al-Quddus. Apa kehebatan nama Allah Al-Quddus? Hadirin dan hadirat, bila nama Allah satu demi satu kita ulas dengan betul, betapa sempurnanya sifat-sifat Allah. Betul tak kesan pengakuan kita Allah itu maha hebat akan mendorong kita untuk senantiasa taat kepadanya? Betul tak? Dia akan ke situ. Kalau kita respect pada seorang pemimpin, kita biasanya akan patuh pada pemimpin tersebut. Bila kita respect, oh dialah amanah, dialah rajin, dialah disiplin, dialah... Padahal sempurna macam mana pun pemimpin selain para rasul, betul tak masih banyak kekurangan? Tapi macam mana terhadap zat yang maha sempurna? Okey. Kehebatan nama Al-Quddus. At-Taqdis diambil dari kata Al-Quddus, maknanya pensucian adalah kemuncak makna tauhid. Ia adalah salah satu daripada dua rukun tauhid. Al-Asma'ul Husna, Al-Asma' wa Sifat. Ustaz ulang sekali lagi, tauhid ada berapa jenis? 3. Tauhid rububiyah, bila kita mengesahkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan. Tauhid asma wa sifat, bila kita esahkan Allah dari sudut nama dan sifat. Tauhid uluhiyah, bila hanya Dia saja yang kita sembah, tidak yang lain. Nah, tauhid asma wa sifat rukunnya ada 2. Pertama, mengisbatkan atau menetapkan kesempurnaan Allah pada zatnya, namanya, sifatnya dan perbuatannya. Kita isbat, iaitu kita tetapkan. Yang kedua, membersihkan Allah dari segala bentuk kekurangan pada zatnya, sifatnya, namanya dan perbuatannya. Dengan kata lain, secara ringkas, rukun tauhid asma wa sifat 2, isbat dan nafi. Nah, daripada dua rukun itu, mana yang patut kita dahulukan? Ada jawab isbat, ada jawab nafi. Mana yang betul? Mana yang betul? Untuk menjawabnya, ingat selalu falsafah la ilaha illallah. Nafi dulu, betul tak? Maknanya pensucian dahulu, baru isbat. Sebab bila kita isbat tanpa nafi, tidak murni tauhid kita. Oleh sebab itu, bila seseorang mengatakan Allah adalah Tuhanku, ia membawa makna apa di situ? Nafi atau isbat? Allah adalah Tuhanku, Tuhanku adalah Allah. Yes, isbat. Allah adalah Tuhanku, Tuhanku adalah Allah, isbat sahaja. Allah bukan Tuhanku, Tuhanku bukan Allah. Nafi sahaja. Tapi tidak ada Tuhan kecuali Allah. Itu gabungan nafi dan isbat. Kita mesti nafikan dulu dari semua Tuhan-Tuhan yang layak disembah, baru isbat kemudian. Ustaz selalu buat contoh. Saya makan nasi, beza tak dengan tidak ada yang saya makan kecuali nasi? Ada beza tak? Saya makan nasi, saya tidak menafikan saya juga makan lauk pauk, sayur mayur, buah-buahan. Istilahnya saya makan nasi. Tapi bila kita kata tidak ada
satu pun yang saya makan kecuali nasi. Memang nasi saja. Boleh faham? Itu dia falsafah. Mengapa nafi dulu baru isbat? Nampak tak betapa tingginya Al-Quddus? Quddus, betul tak? Mengandung makna pensucian atau penafian. Allah tidak ada sifat kekurangan padanya. Okey. Jika makna Al-Quddus adalah pensucian dari segala kekurangan dan kecacatan, maka secara tersirat ia membawa makna at-ta'zim, pengagungan, dan isbatu sifatil kamal, penetapan segala sifat kesempurnaan. Sebab di antara kaedah dalam penetapan sifat Allah ialah, ini bagus juga kaedah ini kita baca, at-tanzihul mahdu laisa madhan hatta yatadamman isbatu kamali diddih. Maksudnya, pensucian semata-mata tidaklah membawa makna terpuji atau kesempurnaan. Ustaz ulang. Pensucian semata-mata tidaklah membawa makna terpuji atau kesempurnaan, sehingga ia mengandungi isbat atau penetapan kesempurnaan lawannya. Boleh faham? Berbelit-belit sangat ke? Tak. Ustaz yakin majoriti ini adalah orang universiti. Mudah faham. Ustaz buat contoh. Allahu la yamut. Allah tidak mati. Allah disifati dengan sifat nafi, tidak mati. Tidak mati sempurna atau bukan sempurna? Tak berani jawab. Bukan sempurna. Kecuali jika kita isbatkan lawan yang dinafi. Apa lawan mati? Hidup. Maha hidup itu yang sempurna. Penafian semata bukan sempurna. Sempurna ialah tersirat di dalam kita isbat lawan yang dinafi. Allah tidak zalim. Tidak zalim bukan sifat sempurna bagi Allah. Tetapi kita isbatkan lawan zalim. Allah maha adil, itu yang betul dah. Allah tidak lemah. Tidak lemah sepintas lalu. Memang kita kata untuk sifat manusia macam terpuji. Untuk bagi Allah tidak. Bukan tidak lemah itu, tapi maha kuat itu sifat tersirat di dalam lawan daripada tidak lemah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati, umpamanya mensucikan atau menafikan Allah dari segala sifat lupa dan lalai adalah untuk menyatakan betapa sempurna sifat ilmunya dan pemeliharaannya. Mensucikan Allah dari sifat letih dan lesu untuk menyatakan betapa sempurna sifat kuasa dan kekuatannya. Mensucikan Allah daripada sifat mengantuk dan tidur untuk menyatakan betapa sempurna sifat hidupnya. Mensucikan Allah dengan sifat zalim untuk menyatakan betapa sempurna sifat adilnya. Demikianlah seterusnya. Untuk mendapat kepahaman yang lebih mendalam tentang sifat-sifat Allah sebagaimana tersebut di dalam kaedah di atas, sila renung firman Allah berikut. Asy-Syura ayat 11. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan Dia, dan Dialah yang maha mendengar dan maha melihat. Coba tengok bahagian depan, ada isbat atau penafian. Allah tidak serupa dengan apapun juga. Betul tak? Dan diikuti wa huwas samiul basir. Dia maha mendengar lagi maha melihat. Nafi atau isbat? Ternyata dalam ayat itu, mana yang dahulu, isbat atau nafi?
nafi dulu. Sama tak dengan konsep la ilaha illallah? Itu sebabnya hadirin dan hadirat, ibu-ibu dan bapa sekalian, zikir pada Allah. Wa bihamdih subhanallah atau subhanallahi wa bihamdih. Alhamdulillah wa subhanallah atau subhanallah walhamdulillah. Subhanallah dahulu, maha suci Allah, baru kita isbat segala puji bagi Allah. Betul tak? Segala puji bagi Allah itu isbat. Maha suci Allah didahulukan. Itu sebabnya zikir kita subhanallah wa bihamdih atau subhanallah walhamdulillah, bukan terbalik. Boleh faham? Dia memenuhi konsep dan prinsip yang ada di dalam kalimat tauhid la ilaha illallah. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia, dan dialah yang maha mendengar dan maha melihat. Ayat di atas menunjukkan bahawa pensucian Allah tidak akan sempurna kecuali dengan dua hal. Pertama, nafi, menidakkan segala sifat yang tidak layak baginya. Yang kedua, isbat, menetapkan sifat-sifat yang sempurna baginya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, coba lihat sejenak betapa Al-Quran memberi kita pengajaran dan pedoman yang sangat-sangat kita perlukan. Betul tak? Quran. Lagi-lagi Quran yang membuat kita tidak sesat. Nah, sekarang kita masuk pula ke bahagian hikmah jika bergandengan. Jika nama Allah Al-Quddus bergandengan dengan nama Allah yang lain, mesti ada hikmah, mesti ada rahasia. Ustaz selalu buat contoh ayatul kursi. Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, yang maha hidup, yang mengurus makhluk terus menerus tanpa henti. Dia tidak ngantuk, dia tidak tidur, miliknya segala yang ada di langit dan di bumi. Tidak ada seseorang pun yang dapat memberi syafaat di akhirat nanti tanpa izin Allah. Tidak ada yang mengetahui ilmu Allah kecuali apa yang Dia kehendaki. Keluasan kursinya seluas langit dan bumi. Tidak berat baginya untuk memelihara langit dan bumi. Wa huwal aliyul azim. Apa makna Ali? Maha tinggi. Tak jawab dulu, tak apa, sebab belum belajar. Belum sampai Ali. Azim juga maknanya agung. Allah Subhanahu wa taala sudahlah tinggi. Tinggi ada dua macam. Bukan saja tinggi hissi, tapi juga maknawi. Kita cenderung untuk mengatakan tingginya Allah itu tinggi maknawi. Manusia ada yang sampai 7 kaki. Tapi ada manusia yang rendah, tapi dalam pandangan manusia dia tinggi. Ada tak? Dia barangkali jenderal, dia barangkali presiden, tapi badannya tak tinggi, tapi kedudukannya tinggi. Allah itu maha tinggi lagi maha agung. Itu sebabnya kata Imam Al-Qurtubi, setiap nama Allah yang terletak pada penghujung ayat jangan sekali-kali dirubah-rubah, walaupun dengan nama Allah yang lain. Al-Asma'ul Husna kan yang popular ada 99. Wa huwal aliyul azim di penghujung ayatul kursi tak boleh diganti wa huwas samiul alim, walaupun as-sami dan al-alim itu nama Allah. Sebab kata Imam Al-Qurtubi, semua nama Allah pada penghujung ayat ada relevansinya, ada relevannya, ada munasabahnya dengan kandungan ayat. Kalau dah macam itu kandungan ayat, betul tak Allah maha tinggi lagi maha agung? Betul tak? Itu maksudnya.
Okey, sekarang kita berbalik kepada Al-Asma, kepada Al-Quddus. Bila digandingkan dengan nama Allah yang lain, dia membawa makna apa? Coba perhatikan. Sebagaimana dimaklumi, setiap nama Allah adalah baik dan sempurna belaka. Namun jika nama-nama Allah disebut secara bergandengan, maka ia membawa makna tambahan kesempurnaan. Ia membawa makna tambahan kesempurnaan. Sebagai contoh, firman Allah Al-Malikul Quddus, Raja lagi Maha Suci. Al-Jumu'ah ayat 1, Al-Hasyru ayat 23, gandengan nama Allah Al-Malik. Apa makna Al-Malik? Raja. Dengan nama Allah Al-Quddus, Al-Malikul Quddus Salamul Mu'min, yang mengandung makna Maha Suci, menunjukkan betapa sempurna kekuasaan Allah dari segala sudut dan menafikan segala bentuk kekurangan dan kecacatan dari segala segi. Sudahlah Allah itu Raja, Allah juga disucikan dari segala sifat yang tidak baik, seperti sifat zalim, lemah, lalai, kealfaan, kelalaian, memerlukan kepada tentera untuk membantu dan mendapat kemenangan, sebagaimana yang diperlukan oleh mana-mana raja di dunia. Raja-raja di dunia, mana-mana pemimpin di dunia, ke mana-mana ada bodyguard. Allah perlu bodyguard tak? Tak. Ke mana-mana dikawal keselamatannya. Allah perlu tak? Lihat. Bahkan tidak jarang juga mereka, iaitu raja-raja, melakukan kerosakan dan kekejaman. Sebagaimana ditegaskan oleh Allah di dalam firman-Nya. Ini kata-kata daripada Ratu Bilqis atau Balqis. Qalat innal muluka idza dakhalu qaryah afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azillah wa kadzalika yaf'alun. Dia, yakni Ratu Balqis, berkata, sesungguhnya raja-raja apabila memasuki suatu negeri, niscaya mereka membinasakannya dan menjadikan penduduknya yang mulia jadi hina, dan demikian pula lah yang akan mereka perbuat. Hadirin dan hadirat, bila kita lihat sejarah, komen Putri Balqis ini setelah menerima surat yang dibawa oleh burung Hudhud yang dikirim oleh Nabi Sulaiman. Begitu baca, dia sudah menduga dah. Sulaiman ini yang mengirim surat ini bila takluk negeri Sabak yang terletak di negeri Yaman zaman dahulu. Tak ada kena-mengena ya, Sabak bernama. Dia mesti akan membinasakan negeri kita. Dia mesti. Itu sifat siapa? Allah ke atau raja-raja? Biasanya macam itu. Tapi Allah tidak. Di sinilah rahasianya. Setelah menyebut Al-Malik, lalu diikuti dengan Al-Quddus. Apa makna Al-Quddus? Menafikan dari segala sifat kekurangan raja yang bernama Allah itu. Itu rahasianya. Nah, berikutnya, kesan beriman dengan nama ini. Apa itu nama ini? Al-Quddus. Beriman dengan nama Allah Al-Quddus, Maha Suci, akan memberi beberapa impak atau kesan positif ke dalam jiwa seseorang. Apa dia kesan positif? Bila kita yakin Allah itu maha sempurna, tidak ada sedikit pun kekurangan pada dirinya, pertama sekali, nama yang agung ini akan membentuk jiwa mukmin untuk mencintai
dan mengagungkan Tuhan sekalian alam, automatically akan muncul rasa cinta. Cuma betul tak kata orang tua-tua, tak kenal maka tak cinta? Betul tak? Nah, kenal ini boleh tak terjemahan dari makrifat? Bila makrifat Allah, kenal Allah, baru cinta Allah. Tapi bila mengaku kenal Allah, al-asma'ul husna, tak faham, dia tidak boleh datang sendiri. Respect, cinta, sayang, tak boleh datang. Oleh itu, sewajarnya lah mukmin tersebut berusaha untuk membersihkan hatinya dari segala bentuk kesyirikan dan kezaliman. Dia akan senantiasa melakukan bukan hanya at-taharatul hissiyah, pembersihan jasmani atau zahir, tetapi juga melakukan at-taharatul ma'nawiyah, pembersihan rohani atau batin. Jadi pembersihan ada dua, jasmani dan rohani. Kita selalu disebut dalam Al-Quran bahawa manusia ini akan dilempar oleh Allah semuanya ke dalam kerak neraka. Manusia yang Allah cipta dalam bentuk yang sangat elok, Allah akan humban dalam kerak neraka, kecuali orang yang ada iman dan amal saleh. Mana ayatnya Ustaz? Surat At-Tin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus salihat. Sesungguhnya kami telah cipta manusia dalam bentuk yang paling elok. Kemudian kami lempar manusia ke dalam kerak neraka, kecuali mereka yang ada iman dan amal saleh. Bapa-bapa dan ibu-ibu, itu kita tak ragu. Pertanyaan Ustaz, iman dan amal perlu tak dibersihkan? Iman itu yang paling kemuncaknya tauhid. Perlu tak tauhid dibersihkan dari syirik? Amal tersebut baru namanya amal saleh. Mesti amal itu khasnya ibadat ikut Rasulullah. Perlu tak amal ibadat kita bersihkan dari bid'ah? Perlu tak? Ada unsur-unsur pembersihan. Bila kita faham itu, kita bukan saja bersihkan iman kita, tauhid daripada syirik khurafat, kita juga perlu bersihkan amal-amal kita dari unsur-unsur menokok nambah. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, masih ingat tak atau dah lupa? Syarat amal diterima oleh Allah ada berapa? Nah, yang ini tak boleh lupa. Apa dia yang pertama? Ikhlas. Ikhlas dengan makna tauhid sama tak? Hanya untuk Allah saja kita beribadat. Maknanya tauhid. Bila ada sebab-sebab yang lain, dah Allah tolak. Walaupun syirik kecil yang namanya riya. Yang kedua, amal tersebut mesti kita lakukan ikut cara Rasulullah, maknanya ikut sunnah, bersihkan dari bid'ah. Itu syarat. Dan kalau ingin mendapat penjelasan yang lebih jauh, syarat agar aktiviti harian kita diterima oleh Allah dan selanjutnya membawa kejayaan sebenarnya 3. Bila kita lihat falsafah azan, hayya 'alas salah diikuti dengan hayya 'alal, mari kita salat, mari kita menuju kejayaan. Kata Imam Ibnul Qayyim rahimahullah ketika menjelaskan falsafah azan, salat yang boleh membawa kejayaan syaratnya 3. Pertama, Allahu Akbar. Yang kedua, asyhadu an la ilaha illallah. Yang ketiga, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar lambang Muslim. Apa makna Allahu Akbar?
Allah Maha Besar. Betul tak hanya orang Islam yang membesarkan Allah dalam pengertian yang sebenar? Allah tak ada anak, Allah tak ada bapa, beribadat hanya untuk Allah. Muslim. Ustaz pernah beri ceramah bab ini di depan FRU. Ustaz kata, tuan bila hormat, tuan-tuan punya jeneral angkat satu tangan, tapi bila salat dua tangan. Satu anggota yang agak nakal, bukan itu lambang surrender, Ustaz? Ustaz on the spot jawab, Islam maknanya surrender. Betul tak? Menyerah diri bulat-bulat kepada dia. Itu surrender, itu makna Islam. Itu sebabnya dalam musara'ah, wrestling, dalam bahasa Arab, musara'ah, bila namanya istislam, itu KO. KO itu istislam. Kan menyerah, tunduk. Oleh sebab itu, salat mesti dilakukan oleh muslim atau muslimat. Itu lambang Allahu Akbar. Tapi salat yang dilakukannya tidak membawa kejayaan kalau salat itu dia tidak ikhlas. Sesuai dengan makna, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Betul tak salatnya hanya untuk Allah? Ada satu lagi syarat. Walaupun muslim, muslimat, walaupun ikhlas, belum tentu membawa kejayaan kalau dia tidak ikut cara Muhammad Rasulullah. Itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Boleh faham? Pertama Islam, alhamdulillah. Jangan bercadang nak tukar agama sebentar tahun baru. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Khatib di atas mimbar Saban hari Jumaat mengingatkan ayat 103 dari surat Ali Imran. Jangan hendaknya kamu mati kecuali dalam beragama Islam. Satu. Tapi tak ke mana kalau tak ikhlas. Tak ke mana kalau tak ikut Nabi. Itu sebabnya kita kena bersihkan ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kesan beriman dengan nama Allah ini, beriman dengan nama Allah Maha Suci, akan memberi beberapa impak atau kesan positif. Sudah ya. Yang pertama, kita mesti bersihkan diri kita. Kalau Allah tu Maha bersih, kita juga mesti bersih diri kita. Zahir saja kata zahir batin. Zahir batin. Yang kedua, nama yang agung ini juga akan membentuk jiwa mukmin untuk senantiasa berusaha menghindarkan fitnah atau dugaan. Apakah fitnah syubhat, fitnah kesamaran, dengan menambah ilmu pengetahuan agar ilmu pengetahuan agama agar dapat mengamalkan agama dengan yakin, ataupun fitnah syahwat, fitnah hawa nafsu, dengan banyak bersabar dan menahan diri dari segala bentuk maksiat dan dosa. Sesungguhnya kedua-dua fitnah tersebut dapat memudaratkan dan membahayakan dunia dan agama seseorang. Dah dua dah kesannya. Yang ketiga, nama yang agung ini juga akan memberi kesan pada jiwa orang yang beriman untuk senantiasa menghindarkan diri bukan saja terhadap perkara yang nyata-nyata haram, makruh, syubhat, malahan juga dia akan menjauhi beberapa perkara mubah yang dibolehkan oleh agama jika dikhawatiri dapat melalaikan daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, nama yang agung ini juga akan membuat seseorang tidak terlalu mengutamakan kelezatan jasmani, tetapi justru akan mendorongnya untuk terus menimba ilmu pengetahuan yang berguna dan memiliki akhlak yang mulia. Hakikat ini tersimpul di dalam dua perkara, iaitu berusaha terus-menerus mencari kebenaran yang hakiki. Betul tak kita attend kelas di KJPA ini, kita ingin mendapat atau mencari kebenaran yang sebenar? Boleh tak kalau Ustaz katakan bila kita rujuk pada Quran dan hadis Nabi yang sahih, itulah dia kebenaran yang sebenar? Yes. Yang kedua, mencari kebaikan dengan mengamalkan kebenaran yang diyakini. Pertama, berusaha mencari ilmu. Yang kedua,
kita mencari kebaikan dengan mengamalkannya apa yang kita sudah tahu. Boleh tak Ustaz simpulkan dua syarat ini tersirat di dalam sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taati. Nah, yang terakhir, doa dengan nama Al-Quddus. Di antara bacaan atau pujian yang warid datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan nama Allah Al-Quddus, antara lain bacaan dalam rukuk dan sujud. Tolong ikuti. Subuhun Quddus Rabbul Malaikati Warruh. Ya Allah, Engkau Maha Suci dari segala kekurangan dan dari perkara yang tidak layak bagi kebesaran-Mu, Tuhan para malaikat dan roh, yakni Jibril. Hadis riwayat Imam Muslim. Walaupun kita tahu Nabi suruh membaca Subhana Rabbiyal Azim dalam rukuk, Subhana Rabbiyal A'la di dalam sujud. Namun ada tak bacaan-bacaan lain yang juga Nabi galakkan? Antara lain ini. Setelah Subhana Rabbiyal Azim 3 kali, baca ni Subuhun Quddus Rabbul Malaikat Warruh. Setelah Subhana Rabbiyal A'la dalam sujud, kita baca 3 kali, sambung Subuhun Quddus Rabbul Malaikat Warruh. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Aisyah radhiyallahu anha berkata, bapak-bapak dan ibu-ibu, doa ini sebenarnya Ustaz dah ajar, cuma dalam riwayat lain. Dalam riwayat lain pula, amal yang sama ada sedikit perbezaan. Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila bangun di waktu malam, baginda membaca Allahu Akbar, Allah Maha Besar 10 kali. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah 10 kali. Subhanallahi wa bihamdih, Maha suci Allah dan dengan memujinya 10 kali. Subhanal Malikil Quddus, Maha suci Allah yang Maha berkuasa lagi Maha suci dari segala kekurangan dan perkara yang tidak layak baginya 10 kali. Astaghfirullahalazim, aku memohon ampunan kepada Allah 10 kali. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah 10 kali. Selanjutnya Rasulullah berdoa. Setelah itu semua, ada berapa rangkap itu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lalu Nabi ikuti dengan doa ini. Tolong ikuti. Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada kesempitan di dunia dan daripada kesempitan di akhirat. Sebanyak 10 kali juga doa ini. Kemudian baginda memulai salatnya, yaitu salat malam. Hadis riwayat Abu Dawud. Hadis ini dinyatakan hasan sahih oleh Syekh Nasruddin Albani dalam Sahih Abu Dawud nomor 4242. Hadirin dan hadirat, 6 rangkap zikir itu tolong ikuti sekali lagi. Allahu Akbar, Alhamdulillah, Subhanallahi wa bihamdi, Subhanal Malikil Quddus, Astaghfirullahalazim, La ilaha illallah. Masing-masing dibaca berapa kali? Juga dibaca 10 kali doa berikut. Sekali lagi, Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Ustaz tak beritahu, sebelum ini Ustaz pernah edarkan satu bacaan Subhanallah 10 kali, Alhamdulillah 10 kali, Allahu Akbar 10 kali, Astaghfirullah 10 kali, La ilaha illallah 10 kali. 5. Tak ada Subhanal Malikil Quddus, tak ada. Kemudian doanya lain lagi. Tolong ikuti. Allahumma hdina warzuqna wa na'udzubika min dhiqil maqam yaumal qiyamah. Yang itu pun boleh, yang ini pun boleh. Ini yang dipanggil dalam sunnah ta'addudus sunan. Tolong ulang. Apa makna ta'addudus sunan? Jangan tersalah sebut ta'addud zaujat, poligami. Ta'addud berbilang-bilang istri. Ta'addudus sunan, sunan plural dari sunnah.
Nabi dalam mengajar umat kadang-kadang begini, kadang-kadang begini. Boleh tak kita ikut mana yang kita rasa hafal? Yes. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan.